こんにちは。Welcome to this channel. In this video, first you hear the full story in Japanese, and then I will explain the sentences and cultural background. This video is especially helpful for learning how to start conversation with friends and how to bring up topics. 皆さん、友達はいますか？スタート。あ、カピマルさんだ。暇そうなので声をかけましょう。カピマルさん、何をしているんですか？鳩の数を数えていました。地味なことをしていますね。あ、そうだ。これ、何ですか？お裾分けです。実家から送られてきました。ありがとうございます。おいしくいただきます。ところで、カピマルさんは何かバイトをしていますか？居酒屋でしています。遊びに行ってもいいですか？いいですよ。でも、仕事中は塩対応しますよ。確かに邪魔になったら悪いですね。じゃあ、また飲みに行きましょう。そうですね。あ、カピマルさんだ。暇そうなので声をかけましょう。暇そうなので声をかけましょう。He looks bored, so let's talk to him. 暇そう is looks bored. 声をかける is talk to the person. There are casual greetings when you meet a friend on the street. In the morning, people say, おはよう, good morning. At other times, they may say, やっほー, や, yo, or うす as casual greetings. After work, people often say, お疲れ様 or お疲れ, thanks for your hard work. When meeting someone after a long time, people say, 久しぶり long time no see, or 元気だった how have you been? カピマルさん、何をしているんですか？何をしているんですか？ The literal translation is, are you doing what? 何 is what? する is do. You can also say, 何をしているのですか？ Also, you can replace している with やっている。For example, 何をやっているんですか？ or 何をやっているのですか？やっている sounds a little more casual. 鳩の数を数えていました。地味なことをしていますね。地味 means plain, modest, or not noticeable. For example, 地味な作業をする do plain work. 地味な作業 is plain work. 地味な人 a low-key person. The opposite of 地味 is 派手. It means flashy, showy. For example, 派手な服を着る wear flashy clothes. 派手な服 is flashy clothes. 着る is wear. あ、そうだ。これ、何ですか？お裾分けです。お裾分け means sharing something of what you got with others. お土産 is a souvenir you buy while traveling and bring back for other people. 実家から送られてきました。実家から送られてきました。It was sent from my parents' home. 実家 is parents' home. 送られてくる is be sent to me. 送る is send. 来る is come. ありがとうございます。おいしくいただきます。いただきます is a polite expression of gratitude when receiving something. It is also used before eating meals. おいしくいただきます expresses the feeling of enjoying and valuing the food while eating it.
It is often used when you receive food as a gift from someone. ところで、カピマルさんは何かバイトをしていますか？ところで、カピマルさんは何かバイトをしていますか？ The literal translation is, by the way, are you doing any part-time job? ところで is, by the way, バイト is part-time job. You can still understand the meaning without 何か like カピマルさんはバイトをしていますか？ But adding it makes the question sound softer and more like you're gently asking. When talking with friends, you need to create a conversation and start talking. Bringing up a topic is called 話題を振る in Japanese. Using this structure makes it easier to bring up topics. 何か blah blah をしていますか？ or 何か blah blah を blah blah いますか？ Only nouns that naturally go with the verb する can be used with していますか？ Other nouns require different verbs. 何か習い事をしていますか？ Are you doing any lessons? 何かペットを飼っていますか？ Do you have any pets? ペット is pets. 飼う is have a pet. Many nouns that use have in English can be asked in Japanese with 何か blah blah はありますか？ Do you have any blah blah? For example, 趣味 hobby 欲しいもの something you want 好きな blah blah favorite blah blah 何か好きな映画はありますか？ Do you have any favorite movies? 居酒屋でしています。遊びに行ってもいいですか？いいですよ。でも仕事中は塩対応しますよ。仕事中は塩対応しますよ。I'll be cold to you while I'm working. 仕事中 is while working. 塩対応 literally means salt response because 塩 means salt and 対応 means response or dealing with someone. However, the actual meaning is a cold or distant attitude towards someone. 確かに邪魔になったら悪いですね。邪魔になったら悪いですね。The literal translation is, if I got in the way, it would be bad. 邪魔になる is get in the way. 悪い is bad. In Japan, people generally cannot chat casually during work. Also, some people may feel it as a nuisance if you visit a friend at their part-time job. じゃあ、また飲みに行きましょう。そうですね。また飲みに行きましょう。Let's go drinking again. 飲みに行く is go drinking. Actually, the meaning of また is used differently in the Kanto and Kansai region in Japan. In the Kanto region, it is mainly used in the sense of again. In the Kansai region, it means a shortened form of また機会があれば if there is an opportunity. So it can be used even with people you have never hung out with before. Thank you for watching and see you in the next video. Bye bye.